Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Munde di psa de, da presidenti Chandrikapersad Santokhi meki tu ambasadoro sweri tak' den o tyari Sranan kon na doro a tapu wan fasi di fiti. Masra Martin Schalkwijk sa go na Amerkan kondre pe a sa tan na Washington nanga Masra Stefanus Noordzee sa go na Israel. Ma a no sa tan dape, a sa sori a fesi fu Sranan dape, ma a sa tan na Sranan. Presidenti Chandrikapersad Santokhi gi den a boskopu taki den mus tyari ala den denki, den du, den prakseri, den fasi san un abi dya na Sranan go na den kondre dati a tapu wan tumsi bun fasi. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki Sranan mu abi wini te un e taki abra busi tori. Fu namku abra kweki busi tak' a sa tan fu tego. Presidenti taki makandra nanga tra kondre, dan den wani luku fa a sani kan fu meki moni nanga a busi fu wi. Na wan nyunsuman kon makandra, da presidenti Chandrikapersad Santokhi taki wan grupu sma fu dya o gwe go fringa e luku na Costa Rica fa Costa Rica e du en. Ala dei umasma e kraka wi libimakandra nanga wi grontapu. Den moro bigi sabisma fu ekonomia, oso ekonomia nanga ekonomia fu business tori na umasma. Den yepi un meki okasi, den de leki tiri uma fu kondre, ala sei umasma de. Nanga den wortu disi wi ministri fu dorosei afersi, grontapu wrokomakandra nanga grontapu business bigin en video boskopu fu Dubai Expo 2020 fu di 8 fu maart, na a dei di grontapu e memre leki dei fu umasma. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.